Langsuka DGC unit arpu kachelar amei padopon. Bokajan Auto Rickshaw Association pen SDO aphan pinpur alo pajir. Joysing Tisso aphan pinpo habe kebaji aphan kachesik. Rong 32 arat atum CEM aphan pinpur alo pajirpon. Rat thurpak pen Harlong ke-er kethokpon. Kardom, Birta Live pen neli birta than abangpi Sami Rupjalin Tissopi. Non birta angton pen arjupon ik tha. Usuka Tiripi Amei asai hem along Usuka Diphu Govt College Unit arpu kachelar amei padopon. Usuka Diphu Regional Committee amephu Longsodar Bey kacharipon amei along alohi aman pen Usuka Tiripi Amei amephu Bibison Teron chetongdun. Penang chingvai chingsaidet aphi Thengtom Tokbi aphan mephu lapen Krishna Tokbi aphan chunbang arpu pekponsi ingtang kring pen Usuka Diphu Government College Unit sengponlo. Mei along school visit asai kedengponji aphan cheparaipon. News Desk, Birta Live. Usuka Tiripi asai hem along pini Usuka Diphu Government College Unit arpu kachelar amei padoponlo. Penang chingvai chingsaidet pen aphi Thengtom Tokbi aphan mephu lapen Krishna Tokbi aphan chunbang arpu pekponsi ingtangrak pen Usuka Diphu Government College Unit sengponlo. Pini amei along jasemet pen abangke non kevangjilang arni school visit asai kedengponji aphansi mei along cheparaiponlo. Bokajan Auto Rickshaw Association pen SDO Civil aphan pinpur alo pajirpon. Akimi auto permit kipi ington nangpo. Auto anam pajum nangji, parking thik nangji pusi pinpur alo along jongpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. West Karbi Anglong arlo Bokeching Tisso arong amekar Joysing Tisso aphan habe kong kebaji aphan chesik chedangponlo. Laso aphan pini Chinthong Pinpo Habe pen kelang padopon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Adim abangke la Tutsu he, Tutsu ahabi nanglang, habe kong. Habe kong nanglang lasi hadak nelitum bang 13 chingvailo, alangliphansi apun achak kechoklo la, alangli helo. Ta bang apun achak nanglanglo, kalanglo tangte nang bang khidunnon pusi bang nangpulo, lasi pini arni bang athengri athenglang vanglo, lasi pinpu atum nephan pini arni ke lasi dak resort thatkanglo, nang khidunnon pusi nangkepukanglo, lasi la Lindok bang athom atum alam lalo. Lasi non hala Lindok atum aphan arjunon bang nangthanponpo angton pen alam. Habe kong nangji. Habe kong apus dolang. Lasi alangliphan abang Tutsu habe kong athengri athenglang lo pini. Laso angdeng angdeng do, pini abang athengri athenglang lo, ari akeng asek pun-etlo, choklimlo. Penanso ta. Arloso abangke bipi bo. Kropi. Arloso abangke Kro Chinthongpi lo. Hala pu Tutsu pen latum ke chi-unlo. Lasi Tutsu habe pikhi na. Pusi nelitum todap athengri athenglang kevanglo. Lapen laso det pulote alanglitum ha pinpo arong chevangthu pen banta nangchingthumthu nanglang. Hala dak abang artu lut artu ke kam doji. Lasi non neli abangke Kongbasan lo, Lindokpo order pensi neli Rong Chinthong Borpathor si neli kevangsi, lasi non mi artu isi nundun nangcharnesi, latum aphan athengri athenglang dam nangpu, alangli abangke Tokbi Senor lo, hala pu Rongphar Senor lo. Nelitum bang athomsi pinpo arong pen todam nangsunlo. Lasi athengri athenglang, vomut vokan langlo, vomut vokan ta pari-pharlo, lasi chesik chedang bommo, avokan kimi ateng pen mo paju nangtum chokpo pusi nelitum ning thelo, aro ning arong-olo. Laso alam avokan pen kelang ateng pulote. Bokeching Tisso arong isi Karbi Recho pen aphrang pen isi nelok hai aphan sitame isi bor gaonbura pu mane nangpi pusi nelitum pini puthot ako neli lok hai amahang avedet pen Karbi Recho atum puthot, nangli lok hai alar ason lo, nanglitum puthot mate ser apoho chiphung thunoi pusi nelitum puthot habe mate che-e pon thulo. Lasi pini ke kache-e kalilang, pini ke pu athengkiri athengkelang si Karbi Recho atum lang chot lang puthot kache-e ponji aphan ta nelitum bor-i ponpo pu jalo. Nelitum mane ha neli lok hai mate neli phu ahut pen ta mate arpu dokok pusi nelitum laso angthu laso ave pavirve, laso arpu pavirve pusi puthot nelitum laso aser poho nelitum ako kachehang dun thulo Karbi Recho atum. Team Karbi Anglong adui ahoi along kahumri redet ajok patumi adui ahoi arong rong 32 atum thurpaksi Diphu rongsopi an pale pen Team Karbi Anglong kejapon CEM aphan pinpur alo pi pajirpon. Bangso pinpur alo along border along kachingthur asai Khanduli Taxation Gate, Police Station, BOP, tovar lapen current haihui aputhaksi pinpur alo along paklangdunlo. Adui ahoi along kachorai komvek nangji pu mathasi Team Karbi Anglong kejapon CEM pen rong arat aphan Border Protection Vigilance Committee sengponpo pusi rat athengno lamthe chepaklangponlo. News Desk, Birta Live. Nelitum kemang dam ke lapu helo, je dak kedamtang border ahoi adui along chibhong kacharvo labangso aputhak puthot nelitum Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang sir aphan mate Team Karbi Anglong atum aphan alangtum homoi chipi pensi pini nelitum alangtum aphan chetonglo. Lasi nelitum pen alangtum pen kachetong ponlong pen nelitum isi apinpur alo kipi pon ta do. Lasi labangso pinpur alo ke lapu helo. Number 1 abang ke hala non nelitum hala Khanduli lapen Am-i along kachebohong kachermo bom. Labangso taxation gate abang ke dak pen ke terek longle. Ladak abang ke kai teng kai mang si pethirthip nangji pusi ahoi arat kedun atum pen, gaonbura atum pen itum pini piponlo. Lapen hini abang ke non haladak dobomlo, police atum haphi ta dak permanent police outpost Am-i along pethirthip nangji pusi pini nelitum ako dak pinpur alo nangpithulo. Lapen ason thakthak si nelitum siksakpik non Hamren pen hala West Karbi Anglong along an nelitum la rong thomkep ra hini arat atum akesung do, tamane electrification abang avedet. Lasi la electricity tame immediate pen lapu nangkipi nangpadoji aphan, klari klarbong nangpadoji aphan, lata nelitum pini pinpur alo along pipon-iklo. Lapen ason thakthak si Hamren pen ha Langhemphi mate ha border an kacheleng tovar avarsai akeme avepinlo. Lasi non prapjin pen labangso tovar sitame nangklem piponvek nangji pusi nelitum pinpur alo along pipon-iklo. Lapen dothiklang nelitum ladak West Karbi Anglong along nelitum school amokha, education amokha abang sungpik. Haladak abang nelitum aphan non ME school do, high school do sitame non prapjin pen nelitum aphan nohok pen sitame nelitum haladak ahoi along arat atum tame kaporhi atum dopik, cheja cheja dolang. Lasi nelitum aphan mesen pen college nangpi nangji, lata nelitum ladak pini pinpur alo along nelitum pipon long-iklo. Lapen kedamtang 2018 aningkan pen ke declare pon hadak Assam University. Halabangso University alongle pi-etlo, bikha 500 sose do hadak. Lasi halabangso University alongle pi-etlo, bikha 500 sose do hadak. Lasi labangso adim tame nelitum aphan labangso University tame prapjin pen nangkasettle thu nangkekim kerangji aphansi pini nelitum ako labangso pinpur alo along jokpon thiklo. Lapen dothiklang nelitum Langkeroi along ason border daisap hadak sungpik, ajo arni chomang atum pen kaphere nang katherik nang ahoi dai lap anlo. Lasi ladak abang ke BOP abang non prapjin pen hadak BOP pi nangji, hadak pusi ahoi kedo arat agaonbura atum pen, sorkari gaonbura atum pen choningri pon-iklo. Lapen dothiklang non isi abang lapu helo, haladak nelitum tourist lodge aphrang ASDC arni pen rangponlo, pen ako Congress arni haladak repair, kimpon thulo, lapen non ke ahosta avepinlo, henopinlo, lasi non itum non kedobom laso sorkar Bharatiya Janata Party ahin pen labangso tourist lodge along prapjin pen kekim kerangpon thuji kapatangponji aphansi nelitum choningri pon-iklo. Lasi alanglitum tame, itum ra Karbi Anglong team atum sitame nelitum aphan homoi chipilo, nelitum alangtum pen chingki chingvai pon longlo pini. Lasi nelitum ahin pen ke aphansi than pachini pon thek chot-iklo. Tangte nanglitum pini pinpur alo kipi pen CEM sir nanglitum aphan kopi pisi nangchechak dunlo? La nelitum kipipon ateng aphan an abang ke alanglitum pulo non prapjin pen border ahoi dui along kachiraikomji aphan Border Protection Vigilance Committee pu labang non prapjin pen non sengpon nangpo pusi alanglitum ahin nangchechak dun-iklo. Tangte labangso taxation gate abang aphuthak kopilo nanglitum aphan klardak pen nangpachini dun nangta? Homoisa non amat ke gorom pu sululuk sudakdak onglang. Amatsi kebi bedetji pu abang kalidetlo, muthe seta sap o papesang chet sinang, de la sap la kebhong chervo abang pangsam chet sinang, asonsi nelitum sir nangchechak dun. Nanglitum pini pinpur alo kipi an ke ilitum Doctor Tuliram Ronghang sir nanglitum aphan lake nangdengpon pemelo ma? Nelitum kipi son nerkep do, la son nerkep angbong pen sitame alangli nelitum aphan nangdengpon pame kalo, le paju paju pen kadokave lahai development kadokave ta klempon thai nangpo pusi nelitum athengno nangchechak dun-iklo. Nijang Karbi Anglong kaparlo Kopili constituency arlo Jiriso Nihang arong kedam kevang kacheleng atovar rat thurpak pen harlong ke-er kethokpon. BJP asorkar atum mei meeting along development alam ningjeponve. Seta Kopili constituency arlo Jiriso Nihang arong kedam kevang kacheleng atovar sorkar atum thangnat kelang kave ajok pini Aru achiklo niphai 31 arni rat thurpak pen arlong ke-er thokpon. Bangso atovar komantu ne penta sorkar kachari atum langponpe ajok rat atum kesung. School, college, hospital kachepon anta kesung chechak nanglo pusi rat atum pen ningjepon. Lasi sai jokje rong arat atum pen tangka maha kachirungsi bangso atovar kedam kevang kejoi keji aphan pusi harlong ke-er thokpon. Sorkar kachari atum aphan ta lo chopiji pusitame funding ave pusi ningje rong titi. Lasi rong arat pen klempon nangkoklo pusi pachinipon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports. আৰে আজি আমাক চোৱা নাই। এতিয়া আমি ৰাইজে অলপ মিলিখিনি, তাৰপিছত লৈখিনি আমি নিজে কাম কৰি আছো। কিমান পেলাইছে? তিন ডাম্পাৰ, তিন ডাম্পাৰ, চাৰি ডাম্পাৰ হৈ যাব এতিয়া। হৈ যাব ন? অ। নিজৰ টকা, নিজৰ টকা দি গাঁৱৰ পৰা মিলিখিনি উঠাইখিনি। চৰকাৰে চোৱা নাই আমাক। চৰকাৰে কৈছে দিম, দিম, দিম। আজি 2 বছৰ, 5 বছৰ, 10 বছৰ হৈ গ'ল। আজিলৈকে চাবলৈ অহা নাই, ৰাস্তা ইমান বেয়া আছে। এতিয়া নিজৰ পইচা দি যে উঠুৱাই পেলাই কাম কৰিছে, ভাল হ'ব নেকি ৰাস্তা? এতিয়া চৰকাৰে চোৱা নাই যেতিয়া নিজে কৰিব লাগে আৰু ভালটো বনাব লাগে যেনেকা হ'লেও। কি কৰিব, চৰকাৰে নাচায়। চৰকাৰ চালিছে, আজিলৈকে চোৱাই নাই। এইটো আমাৰ গাঁৱৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যাবলৈ বহুত কষ্ট পাই আছে। আৰু আমাৰ গাঁৱৰ মহিলাকেইটা গৰ্ভৱতী আছে, বৰষুণ দিলে গাড়ীও যাব নোৱাৰে, আৰু মানুহ ভুকিও লৈ যাব লাগে, বাধ্যতা আছে। কি কৰিম? 108 আহিব নোৱাৰে। আমাৰ গাঁৱত আজিৰ পৰা ল'ব ল'ব 10 বছৰ হৈ গ'ল, আমাৰ গাঁৱত 108 সোমোৱাই নাই। বোকা আছে, নোসোমাই, সিহঁতে কয়। Nihang atum lo. BJP aningkan aningkan. I sorkar vangbom dambomlo. Anta tovar pu hormu ipudun ta han ave ta ho, scheme ave ta ho pusi aningkan aningkan lo. Nom loma Nihang arong kalilo. Anta ya jar le pipe tame anta la tovar son son bangke ipu asonte ning arong pari apotlo. Amat non bangke sorkar aputhak bang pupedet amat non nelitum ta ajo phirlo pu. Dak hiri keso un-e do ta. 108 ja bangke helo ving alam lo. O, to le chohang ta rong. Ai kesung la kesung un-e ajo phir, jirlo phirlo le hiri puta chohang ta bang. Kesung thektik lo anta. Anta, tovar badu rong. Ha, helo ving ving atum ta bang pulote laso tovar ke bang ahi. Nihang arong pen pulote, ei, ko dam nangne lapu ke hu. Barikha ahut ke, barikha ahut damlote akeng tu don don hu ni. Inghan. Tu. Anu, tin ta asonte pu holo. Amat methang ta kesung thektik lo. Ako chakha ta chakha nak lo. Tovar. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.